Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. А цяпер перанясёмся ў саўгас Віцебскі. Са звычайнай пасадкай тут вырошчваюць звышраннія гатункі бульбы. Гэтыя клубні прарошчаны ў цяпліцах. Яны будуць высаджаны ў глебу на плошчы ў 5 гектараў. Праз месяц саўгас будзе збіраць ураджай маладой бульбы. Сталёвыя птушкі над палямі — верная прыкмета вясны. У калгасе «Савецкая Беларусь», што на Брэшчыне, закончылі авіяпадкормку і пачалі веснавую сяўбу. Пасадка бульбы сёлета праведзена ў значна карацейшы тэрмін. Пасеяць зернавыя хутчэй, калі яшчэ не перасохла зямля, выйграць першы этап барацьбы за ўраджай. Сёлета вясна запазнілася. Зіма упарта не саступала дарогі цяплу. У складаных умовах вяліся ў хлебаробы калгаса «Авангард» Асіповіцкага района. Этот год необычный год. Несмотря на то, что весна ранняя, но она была очень холодная. И в результате этого много погибло озимых. Пришлось отсевать на площади 210 гектар. На 25 апреля мы закончили и пересев, и посев ранних зерновых. К 5 числу закончим посадку картофеля. Накануне Дня Победы будет полностью завершен сев. Мы все сделали для того, чтобы получить хороший урожай, не меньше 30 центнер с каждого гектара. Багаты хлебны каравай не родзіцца сам па сабе. Саўгасныя сейбіты дбайна працуюць у полі, старанна прытрымліваюцца перадавой агратэхнікі. У сціслыя тэрміны праведзена сяўба на тарфяніку. Адначасова трэба засеяць 700 гектараў мінеральных глеб. Земляроб не мае права спасылацца на неспрыяльнае надвор'е. Час не чакае. Нельга спазняцца і з бульбай. Уся плошча будзе засеяна адборным якасным насеннем.